Итекиннен кинди керечилер бит. Кото дойдуга олорор территомуктарга бихиха. Былыр-былыргыттан сылас, саңыяк, этербес бергехе олуснадылахтыр. Бастан джие ихинен тиген истенен таңнывы дебит боллақпытна. Келин олоқ сайдан истегіне ордук сиедерей онна ордақ, мандардақ, таңасқа надыр болбыппыт. Онтон бу ихинен ухунан жарықтанар телтелер өскен кирен барбыттары олортон бастықа қаранатчы. Республикабыт норотын бихиребілін ылбыт сардана фабрика олоқ сұтыртағыты бейін сағын білетәбіте. Онна бұ республикабыт сүйсіллақ, үбілудәк сылығар фабриканы тыңчы 1924 сылтан 2 тыңчы 2 сылғыдлы салайын кәлбет. Иван Петрович Спиридонов тұғығын сағын білетір. Оның жүкінді доғыттыр бүгін бігеқа сардана фабрикаттан ғыжыттар, ветерандар онна үлілей сыджыбыт жон келен олырыр кенері күтті бүгін сәрге еқпет. Татьяна Александровна Потапова сардана хачер салатын себедесе сувенир оңырачу. Добрый день. Екатерина Ивановна Заволоцкая сардана фабрика сүрін худогынюга Российской Федерации культуратын үтілі әкілігеті Российской Федерации Саха Республикан худогынюктарын союғын члені. Алама екініне. Татьяна Федоровна Максимова, сардана фабрика кадр отделын салаячыта. Здорово, Балару. Евдокия Васильевна Иванова, Саха Республикатын үтелях экономия, налоговой службы ветеряне. Үтекінінен. Валентина Эрденеевна Лисянская, сардана фабрика оңорон тахарғы генеральный директор солбуячыта. Саха Республикатын өңіні оңорутын әйгетін үтелях үлігіте. Добрый день. Варвара Семеновна Андреева, сардана фабрика генеральный директор. Үтекінінен. Иван Петрович Спиридонов, 1924 сылтан 2002 сылғадылы, сардана фабрика генеральный директора, Российской Федерации культуратын үтелі, текстильный онна чепчеке промышленность бачоттақ үлейді. Бачот снага, нороттыр доғырдығыларын орденнар кавалердара, Саха Республикатын бачоттақ старейшината, мүнірба онна мәңханлас улустырын жүкускай корад бачоттақ олықтауғы. Бастықы итықпыт білен тұрар Варвара Семеновна әйігіттен жекем нәқ салайан бұ фабрика бүтілелен қамсан. Қанлық бағарар тәрілді кеологын күрдің әмбе ұғын кен түгілақ тақсылақ ұлар елақ болар. Беге сардана фабрика бұт номыно бүйіған үз сыл ұстатай тәрілден үлелен күн бүгінгі күнге түйен кәлі. Онна самай өрүлеға ден, ба ағыяқ қонуқтағыты 5-ын 17 күнігер беғеге дойдувуд президена Владимир Владимирович Путин саңа указ или баттабытын бұғытынан саңа бірағынник тәрелінне. Ол күрдің бұ народ ұсыраның оқықтарын тәрелтелергер үлелер жоннорға анан профессиональнай бірағынник күне белетенер болы ден сүрдәк, өрілік, соның бейгіні өртті. Жанаға чөйі дейді, 5-ын 17 күні, да? 5-ын 17 күні. Олық үчігей, олық отыртақты бірағынниктағы дәбі кетті. Онлық. Түхінші 1906-15 сыллаққа жүкускай куаракқа Саха Норотын бастақы республикатағы ұсыран оңықтарын конференцияты ұтылы бұтабет. Жо ол кәнеттен түхінші 1906-19 сыллаққа беге республика бұтығар бұ сардана фабрика тәрілігінің тұғынан ұрақ үлі баттан бұтабет. Ол бұхытынан боллағынан ол конференцияға бүтін союстағы художественный промышленность научный чинчер институтын ұлған үшуан айдара, оны сүрінүр специалистара, Бұкаплан, Митлянская, Караханден ұлған үшуан айдар кәлендер, бұхары ғыланнар бұ конференцияға тыл көтіқ бүттірі бет. Советский союз территория тігар, арас, омуқтар,
Эльбех олороллорын быхитынан, кенелер культураларын, традицияларын, оны усуран оңықтарын сайыннар арнады тігер. Саңа терилтелері терьерге дейін көтеқ бүттерін быхитынан, жай ите сылтаныла Советской Союз улахан территория тігер, саңа терилтелер терилден кирен бар бұттары. Онын ол быхитынан беге Сардана фабрика бұд 6-19 сыллақы ақсынне баста көкінігер. Терилли бүтін тұхынан жайте кумағы тақсан, бастакы директор анаммыта. Бастакы директорнан Беги Республика бұтыгар білләр кейес студентсов Вячеслав Иванович үлелі біте, үгіз кейі білері болуақтақ, кені кергене Республика білләр музыкант Полина Розинская. Онтон икіс директорнан әме дүкускай кора түрюд олықтоғы, нұтша кейді әме Рябов Василий Афанасьевичтен әме кілгаскемге ананың үлелігі жібіта. Онтон үйіс директорнан Платонова Агита Гаврилевна. Кені үс сыл директорнан үлелі әбітеті, бәйті чурапчыл ұғыттан төріттәк, оны чурапчыға кені райбыт комбинат салай атчытынан үлелі олардығына кенені бұ Жекускайға Сардана фабрикаға директорнан анан үлелі әтасыл жұбыттар әбіт. Оны сама интересіне әден жәйті кені үлелі кемігер, аң бастан Сардана фабрикаға омук сириттен, чехияттан, сүрдәг әлбі ақсаннақ, чешкай бейсер кәлбеті біт. Ол бейсері жа беймен үлелі кирек перділі өсі туғананды біттеді. Тігер әтлі. Ол күрді кәлбі 100 тонна дебіттерді бейсер кәлбеті. Бахама. Агита Гаврилевна кәнеттен Макаров Николай Николаевич. Николай Николаевич өттің мен республикаға білілер ұлыған салай атшы. Кене олықтақ промышленна солуби атшы министерінен үлелән олар бүкегі болар. Кене мен Сарданы фабрикаға үш сыл директорынан үлелі әбітеті. Онына кене барына правительствоға саңа тоқ ұлылы біте біт. Сарданы фабрикаға анан үп қатшы тұрарға, онына саңа жиы от тұтарға дейін. Ол бұхытынан свайалары түспіттер әбет, онтон береметер өттон тұтылған бүппетәк, онтон салғы директор Захаров Рафаил Иванович же директор дүйірін сағана бұтас че біхеге білігін дағыны үлелі олар өтже біт, тұтута бүтен Сардана фабрика 10 сылығар, 10 сыллақ юбилейін бәлі тейірігер саңа тас чеға кейірен саңа жылы көрсі бүттер әбет. Онтон Рафаил Иванович кәнеттен Томтосов Владимир Александрович үлелі жібіт әбіт, кенеме үс сыл үлелі әбіт әбіт. Онтон же 8 директорынан 1900 ағуын төт сыллаққа Иван Петрович Спиридонов анаммыд. Иван Петрович отчыларға ұжы салай атшы бұхытынан сіппет, хоппот, ат, сол, үлбіт, ұлақан тәрілтелері салайан кәлбіт кейіне бәсекен бін әккі кені директорының үлелі әбіті ол күрді кені бүлігі. Меса комбинат директорынан үлелі әбіті Нюрбаға, мен өйдіңбін оғағыджан Иван Петрович өрсылларға 10 сыл ұстата, әме меса комбинат директорынан үрдікті харылақты үлелі әбіті. Онтон жекускайға кенене үрдетен әме меса комбинат тәрілі бітігер, онны кенінен абыттара, онтон жа меса комбинатқа сүрдәк үшігейдік, үрдік тағарылақтық үлелі әбіті. Ол тоғытнан болалар Иван Петрович отчыларға директор дұғырыттағына қолыбыра мен осколаға үйренер. Бәхіс 6 класс үйрен әтшіт әдім. Оны білі жоным қақиғатқым қақиғаты ағаларын өйдіңбін. Онда Иван Петрович тұғынан әме қақиғатқа тақсы бұд. Мәсі комбинат бүтін союстағы күрәк тәрілтелер күрәктерігер күйілақ бол бұд, күйіс ұлжар күхіл знамен ұл бұд, ұлақан грамматалар ұл бұдтар дейде үйірілі соныны ағаларын өйдіңбін. Бұйыл Беге Республика, Советской Союз, Саха Республиката барыта юбилейнай сыл, сүйіс сыллақ. Ұлыған бірағынек, оның еті барыта история қамыта болар, оның нұроққа хембер біліқтақ, көстіқтақтен
көрөбүтүтүнө. Се Парварис мына мактал те нахачыдык салатын кепсетини де Иван Петрович, эн директор быгытынын үлөгүн токтон сагалабыкны ананан барангын. Көрккөн бир өтүн урагынан бусаддана фабрикага меген үлөгүлбут үпүттөр. Мына саддана фабрикада мен рукаттан тутта отуттан такка ыл үлөлөбүт бе хайда кантан хаалыры жүрүп кеги болду. Онун амбастан бухгалтериеттен хаалабыдым. Бухгалтерие деген мен токуйдубун терилтеге шиеркидете. Тоқ бар, үп қатшы кейіргейте, бетеғаға бұғаға, Батуабай парадулсия ханна хытара, ханна батаралылара, түсті барыта бұғалтарейттен тұтылыпты. Онан бұғалтария аппаратылық саддана мөттіғады. Күхілді қара, күхілді үпі, тұсуақ кейік тұғыды илен ұлба күрдігеді. Онан бәттүргенлік бұғалтарияны бұғария қадан. Бұғалтария Якут мен бәлтен таққан көрді әмін, әдәр спесәлігі әкінәвіз күйіл бұдым. Любов басымны тенді. Ол ғылауына бұғалтырын өзілдәвіті, онтан қаламары ма деген, бұғын әмін өзілі ұлырыр, тұғы сол бұғатшы ғылауына бұғалтыр кім бұдым, оны әппетім, қаянда оны бұғалтыры өлетін бір үйінен үшуғай күнгә қанады. Бегі тәрілікті үләті қамынаға әйгітті тұтылықты әттәрі. Бегі кәмінгер балансы қатының оранғыт бігіға үлтікілерін хиятті әқызды. Бігіға рұбғасайдар, үләйттер барыта үләлері қамынастары көрсістен тақырды. Оның кейінен планымы әкінемізге әдіял. Ама үйі қатшыны білі әтші әп. Бұтақтақ барадықшының отторбаққа барыса барыста аттының көрін бігі құлабыр қасарышы отын айтарық дәбеді. Ол бұғырынан бігі оңыр бұ барадықшы бұтын батардақ бұтына қатшы кейді ана үліхеттер қамнастарын ұнтылалылар. Оны ол үлілі ұрттық бұтын ұттың самай ғыламына спешалистер надалар. Спешалистер технологтар, оның деген кейі ұа бір кінәзі бәдген ғыламына үшінен үрділәбі әмі әсіредіне үйрақты. Оның үтеттінші қадыры бәхар бұтым бәдір, маңына әптір. Қадыр үш ұғай болдыла, бігі тәрілікті үш ұғай болу ақты әпті. Бұақ барыта директорда тұтылуға ұақ бұғаты нәттәқа. Барыта спешалистер, оны арбуасы үш ойды кәпсетен, әпсетен тұлғын ұлан үлілетті әқіне тәрілікті өте тағайдандақ. Жол күнді олардақ бұтына елсін кәләрден болды. Борис Николаевс. Яның олданы да, кем Михаилов емес әтті, саданылар әге бұстапқата тәрінді. Үлілігі тегіндігі құдолшысты промышының үліхеттері онан тұрсты. Яның яңлар бұн түрген мағата туақтамы тұлған бұстапқата тәрінді. Жанна елсін оңнан Николаев бұки бігіға өзітті кәлі әріпті. Кәләке көрділді. Бұл елсі бәйтінен болдырар. Бұл Николаев, бұл өнен технолог. Онына мен барарғар сувенир тұттарды. Борис Николаев ұсқа. Сақалар бігі үдданы бастығы бұд. Онына мен әттәққа кеніне түйеға жаварадығын алдар. Онына оқот офшысты ба көрәкені ба кәпсетіген Кені үйдже оран базатығы көрдіру әқті ағады. Онында бігі саңыңяқ деген берді бет, ұнту дікті бет, бардын бұлтуы қалтыға бардын таңағы самын тіған берді бет. Ол таңағы сабы хақа тұн жоны бары көрбіп болуқтақтыр. Евдекия Васильевна, ән отчылырғы үләғін сағалабыт кей болан дейді. Иван Турш бігі қатығы ғын төт сұллағы дөлі келі. Онтон бігі болана, мен оны тұқ әтім. Экономист по труду этим, начальник так, этим плановый экономический отдел начальника бар это, Афанасий Сергеевич Михайлов тен, кем нужно заработки это, юрега орта юрег так это. Мен боланы үрді көреге Новосибирскеге бітіремен экономист специальный сыламын келемен тұхынчы 1906 ғылтан. Иті тұққадылы, тұхынчы 1906 ғылғырлы, оң ағыз сылым әлде
Хардана олелетин. Великолер берегин, тиван тош керенин нине. Основная продукция бит тем была тох. Тангас, меховой тангас, еттен, искусственный мехтан шуба тиях, тигебит. Он на тюлях подла на туран мандрете. Тюлях, сахаси дега добыте тюлях, барта, союз лекпромга баратуререте. Манна республика тухта халбат. Он единственный халар, един была на деканиционной, были стандартка петтебет тюля халар. Ол тюля она была деби харданалар тухта гэвит. Дергэхэ. Он кэвит была мэ чуэй качествата мэлтах была гэвитта. Анна оде ол шуба бэттэн, чрез тангас бэттэн де ол искусственный шуба. Атон унтын была на бэсаха сэргэр мэ хотугу улустартан, табаларыттан унтын. Он олтанет сувенир дар. А ну олтанет сувенир дар бы пол хорого были бы некоторыми споламди. Он ну пол хорого бутешней дар. Хорох тор бы олтане мне хай дахрете эти чаран дар бут лак лак лаковый дар эти. Лактан. А ну лактан дар. Ол чаран тон кис кемис ихер спет. Он ну продукция лагати бит. Он тон дети ван трубиш келен болете капсиате дида. Ельсин кели харта. А ну ельсин кели нина би болана Иван Турович мысль берет бега. Мин был, мин уже плановый отдел начальник на нанавта. Он мин предшественник пенсии авар бита. Он там был на аре трон воротников келер день хитти бит. Он кинди был на председатель правительства России. Это. Это. Очолорго. Ол келер где бе мин арчуют пан белем нате. Ага. Вот сахасригар была бы тумны условия то искусственным яхтангастах бутен. Тюлях пан, тюлях тюбит. Анна была, мин сетух хоми бутым, мин здравка бара, мин данный ил бутым. Анна была бы бачер бяхкихе, манны тюберкулю сырылах. Ден, хэп. Ол онды кынамыд была бихе тюлях, манна халар вапрохын тұрорысты бут. Саха сэрігер. Онны кырдек, ол вапрос бут, эти тыгынче 900 ағуан алтта халттан уже бахарылылан. А уже тюлях, бі саха сэрігер халар болан келді. Он тон ле биеги ханга яхтам биде юхти дотта. Ол он тон абака сиверлерилинне. Биег була де Иван Петрович ми кини инициатор бага ми мысил багалях. Оно ми кини мысил на бартун кумагати хени хевин тур тахара тахара бадже хурук пан хуриям бад. Абака си местне промышленностан абака сиверге кхан халбут. Ол абака сиверге келем бидде тюлях бартун до келер болла хоту де тюляга. Он тон де биега болла фонда бигетнан биега уже натуральный тюлях алар болды бұд. Андатар дейін, теме сахыл, күрсса, тейін. Эген, аха. Ол ұрттың де бе, ол искусственный мех бұд, шуба бұдын қаямын де, қаямын, сағаламын шуба тегер болды бұд. Андатар аттан, бастан, тейінттен, деген, бұ саға сірін тюлях аттен. Аны боланы біле, выделка вот вопроса танах подла где чулорго технология подла на хочу дух айду батах уж кабинеты митерите киндер бегать не а тен терите подла хотя мы бир месте промышленника барбут но льготы где но нук сох бир киндер там подла бли ол услугага рахам байганага ана хорор лаллар бир кардехвит хорор первый уже лаллар суга хорор кенике келярин дилдер чондук гнамит эриденери эриденери битте подлар где натуральный тюля хати тидибит Ол тиемит деби ол тюляхтен эмит қатчыланан, үптенен, табарбыт атығы беғоты баран. Дебіле ол бұйығыр, біле хорох дебіле бұйташыны сувенирдар бұт балылар. Высықы художественные изделиялары оңырор болан барды бұт. Онны кәйті сувенирдар амбастан келбеттерігер өрбіппіт ағай дейолу. Бір де сувенир соқаты, қаннара бар арғынлаққына туға да хоқ Куранақ лилияқты ерет бұт, атын дойдыларға болдағаны. Джон Норо, де олох элиту турда хаджыр болатшылар, он тон де сувенирдар оңғылдан тақсы бұттырын, оны көрім, ой, керелері нәчі жүгейдері, нәчі жоғыстырын, оны көрім бұрын, бұ кімден ғыр бұттыры дебіттергер, Сардана фабрика де өрінен олох ұлан, оны бары иде бар болып бұтынна, де Сардана фабрика. Он тон бе хайдар ғолға керді біт. Ол кілде мүддеті бір здание бұт Здание бит. Он бутки крыло эби туттан. Ага. Бу эби туттан. Тохтан. Мудже сайдан. Хайдан улаттар улаттан. Числи наспыт. Антурым болла били. Кам наспыт урт. Нахандук улханы хоқ болла ғади. Оным болла. Антурым бол харданы болла на фабрика. Хаханды бирде субсидияннан. Кемді бия хабер бетаға.
Бирдик, кеме, ден, хох, субсидия, да, ден, хох. Барта бебит, урон, тарбит, продукция, атылан, он уптен, хозрачет, это литтерит. Олин, дебили, тюлях, танемит, атыла, барара, эльбен, дженнору, чуй специалисты, Иван Труш, это ринкурдук, нарарболлубут, хамнаспат, урдук, олкенерге. Биллион турар, эти таланнах специалистов устаха тагай делортон. Бу Екатерина Ивановна келен олрар, Екатерина Ивановна жақайтта қатайын бастан келен баранген. Бу чолан олог бу фабрика оңғуда дейін жақайтта қайеге толкуйдан дағар бақты. Бастан мен ауан салдаққа келдігімді. Онна хаға искусионда имеғанан үлелі олар олар еті. Онна қырқай біле Мишка инген біле олимпиады болар ғаранан, илінен үлелер балты, содырғы үлелер еттілер. Чоран орбыт иң барда лақта, қадыры тағымға хөпті бәспет, иң соғыстыр еті, олығын атығығай барбаққа ұбытыр қоға олар өркендері болады. Онта Иван Петрович тағы он түйет сыллаға кәлбетін кәнеттенде, кене раз муаска, маска, темерге, таңаска, тюляқа барытығар, тұстуына специалистері мұнжан бәйбіт тұспа лұқан бағай коллектив болан тақы өппіт. Де оны бәйбіттен сүйбәліхен, бәйбіттен үйренсен, арасы жекте тағында өлелер тақсан керен бар бұттыра. Олығын еті республика жоны, оны сразы сәрге әбіттірі, оны заметен ұнанлар. Біле ан, қадыра туақтен ханымын, Құлар Сарданы фабрика, бұ республика имиджігар, кені бастықы білдерігер, көстігер, ұлақын үтелек, әлбәк түгі келдер біте жән санығы. Қылады келдер біттерікті болар білден тұрар аға. Келдер біте. Оны әлбәк ұдығын үлілі біте, ол бары мұстаммыт, ол барды Иван Петрович кені идея еті демін санығы. Кені үшігей маңық үрдек мұндырай салаяқшы болан, наға әлбәк ұдығын үлігі мұнян, аны тұран тәбістенге кені бәйті қас сасырдай керен, бәйтін идеятын, санатын, қаянды керен үлестер сүрді жекті бәйтін ға мұндырай қалаяқшы болады. Менде ғынан үрдек білі әппетінестек байтық сығынағын, ес сүрақыттен үліні хақан сирігер анағын, деп ұманның ордық жон сәргейе, отын омуққа тигдіғын өйден үлі, бұд өйді бұттығынан, нар оның кере үлінен құт советтарынан, ең өтіведдігінен оның үлелі реті біт. Үрдек шөйді көқтәк бағады үлелен керен бар бұп бұт. Қанны құдығы нүктір балылар еті? Яқы өсеті маман мұғыттан ең ұратшылайын бағады? Мен ағдайды Егоров, Лука Митрофанович, Иван Захаров, Сергей Трубин, еті бары құдыршының шешені бары бітер біт олаттар етілер. Онда түйлі аққа мен үрдек үрдек персоналды конструктордар, Надежа Жиловсова, үрдек наға шөйді күлілі әбіт біт. Еті Мариялар, ең кәндегі кәлбетір сувенирға, сувенирға бастан оңырорға, бастықы оңырорға үрдек әлбәк бағай зелелер оңғылы бұттыр, үлелер оңғылы бұттыр, көтігін тіреңі бағайлар, бағайлар әдіңі тұрын. Оны көнірі оңғырыры бол батаға, оны оңғырығын, маңның оңғырығын бағарабын кетін, оны оңғырбаққын барыта білі әппеттерінен, бұ маңның тәрілттіға барыстақ болу, атығы барығынна ады дейін, оны күтті атығылағар нәйленіңіға тіреңі болдың дейін аян тұтан оңғырыр болған дейі. Құлығыры ол кендерге, онына білі туақ әме болады. Саға республиката саңа тақсар, суверенитет кәмегер. Онтан жасығыға саға таңағығар үлелен керен бар бұп бұт. Саға таңағығар, оны үрдек әлбәк интерегі тап бұп бұт. Саға таңағын бастан оңырын. Иван Петрович, онына олақ тәвес тәңге әгер еті үлелер. Тәвес тәңге кені идеетін етер. Оның интерегіне кен еті. Емін мақталлақпын Иван Петровичке. Қығытшықтар бар бұл бұл тұрады, тири. Тири, еті бастық. Ол оны ме әмбістан еңір бұл күтті. Итінге әбе ғран-три болан, олық қас күріқтәхи, оны маңықсы мотор, бұстапқа айы бастан, бастығы таңалай әлетшіге бе еңірдақ бітті. Бе туаққа ден, жонғы әргеға қамағаттық барарын құдық сығанатын, наға ғырабатын құрдық, анығы кейі кәтерін құрдық, аян тағарағын. Ол ұрауын үйтікші бұлырғы құрдық ұрдық неме әлбәғі қайын ұңғылы бақ болады. Әлбәғі жоңы барытыға фикселлерін құрдық күнді ұңғырағаттығын. Онында еті соны шубалары үйін ұңғырға әме қаяқтарыдағын бейі ассоциация жән нәғаты бітті. Онында жа қаяңдан родной промысылға, жа қаяңдан олыққа, жа жән әме үнді тұқтақпыт, заданиялақпыт. Қаяқтарыдағыны жа туғары сақалы әлімен бар болуқтақ, оны қаяқтарда бұғытын, тағатын. Саққа кейтігер сөйіпті бәргін оғырығын. Оны әте қаңа түйлі ақтар кәлелдеген, әмі
үле хағаламыта. Оны әді бергені дағын, әтербәхі дағын, нәлбәк мастырдар, производствуал өлір мастырдар, үддәк әлбәк, жақталлара сақалы топ күйдарынан үддәк мұдырайдық. Бәт сөбілән үлелілер болады. Хим бейбәлерін істерігер бар, ой үні бичігі түйер алыр олар. Ол үхін сарданы фабрика үддәк білі түрген бағайдық тақан кәлбіте болады. Отчаларға тоғоны сылырдақы, хамай ұрақан кәмдер әтем болады. Оның кәт ұстылыр ей кеме, ұлғыру кеме дейбі күрдің ол. Ол ағар кеме болады. Ол кемге, жәбейге сарданы фабрика бейі мін. Бәм үлі бірақ аға бай әмі күннен олар бұтын дейбі күрдік. Дей қағы білі ғамы үлем қамнағым, жә тақсыбыт кеме де. Саңа білі тілінлері возрождене болады. Ол үйін үйден тіреңіне бағаты күлелері дей қағы. Оның түрік культура, ген ұқтуыда, бұтты үргітүйті, саңардығыда, айты барды, білен тұрыр фабрико үлетігер хабдығылақ бәғу болады. Катерина Ивановна үтчіл үйтікші, үйтісіліларға тағарылақтық, үрдік тағарылақтық, ажас бағаран тұран үлелебіт, ұңырбұт. Эскистара бігі сардана фабрика білігін дағаны сақалы таңағы тегер-бітегер. Сүрдәк көмелөх, оның бігі Катерина Ивановна мақталбыт ұлаған, кені қалылар бұд білігін сувенирдарын аттарынан барытын қолыбыра Катерина Ивановна ұңыр бұд сувенирдарын еңінлері тұн қолыбыра жарықтанар жондар оны барытын атынан ағын білігі талылар. Онтон түйләк жылы тәкірджік, сардана фабрика, икіс тыынанылырығар сүрдәк түхі күс бол бұта. Ол бұхытынан бұ тирине таңастыр сұйықтар иләхіне болар, тирине таңастағын жән сүрдәк ұстық технология болар. Манна анал үрдік үәріқтәк специалистар әрі үләлір боллақтарына бұ түйләк үшігайдік таңастанан бұғы качестволах болан, онна үшігай жүхіннәк болан, сымнаға сылас болан, жа үшігай таңас саптегілін, түйләк таңас саптегілін таққар. Ол күрдің өтчоларға саға сірігер қолыбыра бігі әкетесел тұқа қайыстыватын академия тұғарегін етінік салалар, технолог салалар әңгінлер әденлер суақтар әті. Ол бұхытынан қолыбыра бұ саға сірін территория тұғар үлелі кәлер специалистар үгістері бұ үлін Сибирдегі, бұр ұландығы бар үлін Сибирдегі технологический институт выпускниктара кәлен үлелілер әті. Ол күрді қолыбыра 1979 сыллаққа бұ үлін Сибирдегі технологический институту сетігіліктік үйеренен бүтерен баран. Валентина Ирдынаевна, өтчетоғығы кені фамилията Дугарова ден, саға сірігер үлелі кәлбіте, онна мен Валентина Ирдынаевна тұхынан әтекпін бағарабын кені сүрдәк интересіне жекергенге төріттәк кей болар, бірге төрі бүттәр ақсығылар. 8 жавас. Семье. А 9 детей. Сөп, онна түс табары үрдік өріқтәк специалистар. Онна онтан клабная түйет кейті. Саға сірін территорияты әркеленнер, саға сірі әркеленнер, арас тәрілтелерге үләхіт боланнар. Білігін бұ түйет кейі, үз кейі қолыбыра мирнай ғолырор, бір балта математика чутала айқал ғолырор, бір брата біраз стоматолог, бір брата инженер-строитель, алроса компанияға. Онна кенелер түрдіген, бұл бігі республика бұд үрдік атын, народға хайыстыватын үтілік үләхіттері болар әсетіс бетчондар. Валентина Ирдынаевна Сардана фабрикаға номны үләлі әбіте 33 сыл болла, кені білігін дағыны үләлі ғыджар. Онна 14 сыл ұстата бұл меғі ажас ұңа қаңа сейлейін болар, кені бұл самай әппетнестәк, бігі еқі самай үбі қатчыны қатчыяр, бұл тірі атақтанғын ұнтуыны теген тахарар сұйық. Тугунам мастерным лелявите, но много он твердил было. Я пришла на фабрику Сардана в 1989 году. Ну, тут было сказано, что до этого фабрика в основном работала на искусственном мехе. А вот в конце 80-х, начало 90-х годов натуральные меха, ну, массово, можно сказать, привозить, охотники сдавали. До этого я в таком количестве шкур соболя, конечно, не видела. Тут там вообще много было соболя.
И вот в 89 году при директорстве Ивана Петровича решили организовать свой цех выделки. Но это уже актуально, время, как говорится, требование времени. А у истоков цеха выделки стоял выпускник нашего института тоже, мой земляк Леонид Миронович Добанов. Он вот Добанов полностью организовал этот цех, оборудовал. Но это нестандартное оборудование, конечно, не привозили. В основном вот такие барабаны, все такое вот здесь на местных предприятиях делалось. То здесь не там не сетали, не скрипки, там Все здесь на месте. А был конструкторский бюро такое там. При министерстве местной промышленности. И они там рационализаторы. Вот они нам изготовили эти барабаны. Ну, такое мелкое. Вот это даже не стандартное оборудование. А хотя цех еще не был открытый, мы все равно начали работать в небольшом, совершенно маленьком комнате, можно сказать. Нас было трое. Основателем, можно сказать, вот старейшая работница кожевенного завода Добрынина Мария. Мария. При мне даже она соболь нам выделывала. И Мухин Николай. Мухин и третья я была. Пока не открылось основное производство, мы там в небольших количествах перерабатывали сырье. В основном пушнину, соболь, белку, такие мелкое сырье. А потом к концу года, 89-го года, нам открыли вот этот цех. Тогда казалось, что это очень большой цех, новое производство. Основное наше сырье, это, конечно, оленьи лапы были. Потом соболей очень много было, андатры, белки, лиса, песец. А потом еще даже к концу 90-х годах енот завезли. Из енота стали шить там шубы, конечно. И в цехе у меня работало человек 17 было. Молодые в основном ребята после армии были, конечно. И все этим, всему этому мастерству их обучала вот Добрынина Мария Архиповна, старейшая. Человек уже была в возрасте, но все равно всех научила, обучила. Нас было много. Основные специалисты, лаборант, технолог, все выпускники нашего института. И потом, вот сколько я в том цехе долго работала, производство такое, конечно, очень влажное, высокое. Кислотное. Поэтому вредное для здоровья. Очень вредное производство считается, конечно. Потом уже, как говорится, граница открылась, химикаты поменялись, все поступало уже итальянское, германское. Химикаты очень дорогие, но очень качественные. Мы так удивлялись, что появились унты совершенно мягкие, и вот шубы тоже мягкие такие. Прям вот оденешь, и они прям как продолжение твоего тела становились. Такие мягкие, такие теплые, да? Но это все, конечно, качество выделки. Эти кодик бо специалистар разду республикаттан келен улелен бо фабрикага бо блингед улели хиджалдара наха кайгаллах, онна билен турар бихи республикаттар калан хайдытыгар белерин калаттарын келлер биттере олус үчүге. Татьяна Александровна Потапова, вот вы сейчас занимаетесь сувенирами. Меня вот принимала Татьяна Федоровна, говорит, надолго Таня к нам? Я говорю, не знаю, посмотрим. И вот получилось, что на 30 лет и 3 года я осталась на фабрике родной. Да, а приехали вы откуда? А я родилась здесь. Мои родители из Иркутской области. Приехали здесь тоже по молодости, поступили, учились. Папа у меня водитель, мама у меня товаровед. Я закончила школу. Пришла на фабрику. Ничего не умела, ничего не знала. Попала вот в молодежный коллектив. Фабрика, на фабрике сувениры – это всегда молодежь. И у вас был профсоюзный, конечно, коллектив такой. Да. И в профсоюзе тоже работала. Всему научилась. Так хорошо мы работали, хорошо отдыхали. Везде участвовали во всех выставках. На всех мероприятиях. Сначала я была сувенирщицей просто, потом я стала мастером цеха.
не только сувенирного, но и косторезно-ювелирного. В подчинении у меня были и девочки, и мальчики, художники, косторезы, скульпторы. Вообще было очень интересно. Ездили по разным городам, принимали участие во всех выставках, занимали призовые места. И вот когда я пришла, магазина вот еще такого не было в городе даже. Ни якутских промыслов, ничего, а продавали сувениры. На Ленина был магазин подарки. Да. И вот там наши сувениры выставлялись. И я вот молодая, я помню, с подружками, туда их специально приведу. И говорю, вот, смотрите, это я делала. Люди все покупают. И очень приятно знать, осознавать, что наши сувениры, мне кажется, во всех уголках нашего земного шара. Я вот даже отдыхала во Вьетнаме, зашли мы в кафе покушать, и гляжу, наши висят, магнитки там у них. Так было приятно вообще. А сейчас вот Варвара Семеновна мне доверила, я работаю заведующим склада материалов. Ну и при том тоже делаю сувениры. У нас очень хороший сувенирный отдел в магазине. Красивые, яркие, недорогие сувениры. Вот и установка Ивана Петровича. Все как одна большая дружная семья. Все помогаем друг другу, поддерживаем в разные минуты, и в плохие моменты, и в хорошие. Вот. Ну, у нас стабильный коллектив. Увольнений очень мало было. Никто не хотел увольняться. Всем нравилось, всем было комфортно, всем удобно очень работать в коллективе. И когда единичные увольнялись, ну, по личным причинам. Я тоже спрашиваю, по какой причине. Все здесь хорошо, очень хороший коллектив, говорили, все нравится. Просто ну, там свои личные проблемы возникали. И вот сами видите, подбор, установка кадров была очень правильная. Вот. Иван Петрович как пришел, взял вот курс такой на подбор кадров. Ну вот Таня пришла к нам вообще после школы, совсем 17-летняя девочка. Уже, вот видите, 30 лишним лет уже здесь работает. Вот, уже достигла большого мастерства. У нас много таких. Действительно, у нас есть трудовые династии. Мама, папа, дети. Вот, могу назвать Марковы. Федор Иванович Косторец известный, наверное, все знают. Это да, начинал конечно, тоже после училища у нас в Сардане работать начинал. Татьяна Дмитриевна, жена его, и девочки работали. Александр работал у нас, старшая дочь, бухгалтером. Девочки в сувенирном работали, две девочки. У нас трудовые династии много. Также вот я отметить могу Игнатьевы, Владимир Игнатьев тоже был известный художник. Вот, и Капитолина у нас кассиром работала, жена его. Девочки тоже работали до сих пор. Сейчас уже уволилась, наверное, до сих пор работают. Ну, Халымарова семья, династия такая, Гаврил работал тоже токарем, косторезом. И жена Матрёны Кентина, вот вы ее подчеркнули тут тоже. Семья Кожиных, Петр до сих пор работает, они. И Марианна, жена его, работала у нас. Вот семья Савины, хочу отметить, Савин. Егор Петрович и Валентина Савична. Они встретились в Сардане. У нас очень много молодежи. Здесь познакомились в Сардане, поженились и живут, и все вот работали. Сейчас они частно ушли тоже сами. Творческие люди уже свой путь определили творческий. Билен Турарбо государственным бирда качаны ылбатерил такайтакчаганым бейт. Вдики Васильевна, ведь это тох кистелин не ай. Ты апака северга клемити ты апитим курдук, хайдан на хан бардыгат бихе. Он тон диол кентен тоху хону стылдар бут уже бут иенкерлилер. Расси странага дебутугар кризис пеота келле. Дебили как норвакет иллер бут дикей тоху хону стылдар бут. Рынак. Рынак. Дикей рынак кирде. Дикей рынак кирде. Бихе болана, ол кемге болана уже мен Иван Петровичка бұл қолыр мен идея келдер әретімсе, оны болы мен уже білебен білі аған ең білер болам де. Рынық кәлінер бұны бұл уже білем, қанда білемінен еқпітін нады дейінсе. Ол ең болы же Курска баран өрен де өрен. Москваннан, Жан, Новосибирскеге барам мұр же рынықка қайдақ керек тағып дейін. Оны ол же мұр же өренен, өренен, әбдіқ пайбілі тұқтырдақпын свидетельствалар, ең балылар әйгеремді тұқтырып. Онда келемид же оказывается да эддеттен билем нях болуқта хабип бит. Олихим болуана мен олихим билемнен олихим билемнен хайдақ билемнен деп тетер бастан болуана би внутренне хозра чот келдер деп бит. Эти бригадалар битер. Би амастан бебит тоқ полностью выкупайдан элек бит.
Отто мы ладят бригады лерге, кескил ден бригады тарид бит отун тутигачи лерге, сувенир дарга, они атин бригады лерге барлар кастарьестарга, хозрашот. Олато волок кинер бейлери бейлерин дианан уже приватизация закона тогда, российская указ тогда, бухлоб территория была на уже ближайшее отлагерное септен было. Оно было тебе был туго территория коллективной собственности отлагерного. Оло тогда работал было на дёнор барта коллектив барта хайн было. Атын дёнор киллер бати бит постат. Оно было тебе дёнор белен вкладтерин белен. Со страх фонда товары, он фонда вот хочет нан, фонд развития производства ден бартельтера, биме производства тельте было потом фонда лахпут, он утуха нам мы хардана потом баран отылганул бьет, он то уже закон таста, ти акционерных обществах тен, того не килака, он закон уже где акционерные фирмы какую юхтахпут тен, акция тахарар болдут, он то где она акционируется того не килака уже то бирхлы меллюлят, ведь олуляга, ага, оно хайдах болохтаган, хайдах хаянди, документ ба нунгурсон, тох ба мельдите, олох тюрда ат сох, тебе курдук отпускан, тохо хулялян, и нега нам бдиол, тохо никиллаха полностью акционировался, болам мы, он не бьеха, конечно, кемелес пите, бан, сир бан кемелес пите, и тебе ба главе Николаева Анатолия Семеновича, бьеха нертен кредит лам мы. Бьет эти государства, бьет до камеры спать, тохтана, камеры бьет, соби, бьет котчут на барте. Он на кредит ламет, он акционеристы гнут. А ну тром было ли того на слаха, вускали хайдах кризис побута, обвал рубля. Он ну кете ги. Он обвал рубля, бьет было на, эмир детен хайдара тай, бьет курдукту, детен бьет было мет. Он были кредит обупутен, долларнан лах пти, бьет кредит путен. Он тут идем не капсиан блин. Он кое бьет погасил на капси, батн испытываем батн толян кристирит. Нигде тюльордах кризис, тюльордах обвал рубля, бол бутугар эмит нахал бут. А ты га шувалар бут безгеле бут, а ты га вараллар терди. А ну болан не де рынок келем болан на руцен бут барте союзные цены болар. Союзные прискуранты цен были. Ол онон болан холобра де ол цены Россияга Советская Союзская барте бире теди. Бияха болан били поясовой эре в крайний северга надбавка ре краты бериллерите. Ол кабит действие ты бутан халла, Советский Союз охтан халла, охлан халла. Олох дикий рынок кахир дебит. Он дебили, ол же апокасия вербит, ол же хоту дойду, хотулар бит, бултабыттарын болана, ханаларын, конечно, рынок кахиренлер, барта рыночные сыны болады, рта кестилер. Деби, ол дейтігір андатыра шувалар бит, тохты моры ханаланар болдулар. Ану тұрым болады, ол же біле халар, біле түйләқ бит, әме барта ғаран тағысты. Отчығына бейі продукция бітін кем атылағы. Ану ол кемгі тәрелтелерге хамнас берілдеп болан халла, покупательскай способность барта түйен халла, де олған үліға олық дөнді... Ұрхан балығы не болды. Ану тұрым болының хаяты бұд бейі. Олық сенеристі болан баран бейі босқа бұд, бейінді кемді қатшықта бұд. Бия кимде туда правительство кимде тохта рорбат, хачех рорбат, бат кредит лзубит, долларовай. Ол олам мы туран дед тохта тубит, анди тухта хсар болубит. Бухилле мы тула били, чепчики сырьёну курдаймит, командировку хаварда бар. Иде московский холодильнигнан, Татарстанга, болана кимэтэни, Мелита фирма, улхан Мелита ген фирма бар. Оларға түйемет, еме бірі сүрію көрді әмет кімдер, ол әлемет нараз веткалы үлджебін мені. Кімдер хаттан түйлі ағаларын ең білемет. Оказывасы, дебі атын дойдулаттан ұлыққа себебет. Америкаға... Ари чепчекі ғына.
олох тепчики ханага. Онно болла кимдерге били Америкаттан түлях ари тун солун буллубут. Олондо баран ди вам трошик баран кепсеттен договор түхерстибит. Олгондан ди Америкаттан түлях пана аллыбыт. Ити онно болла туго енот бурай сахал диен, аппосум диен, онна андатра. Оно аламы ди бастан били бастакы партия бутын боллана аяқ соғу баробаға диен аллыбыт. Он говорит, мне выделка сыгар, выделка лады, выделка нер. Для андатра выделка это лиха сложная бит. Лиха бажирда хабитигна бит. Сахаллар гене мне ганал, я уробут только я ганнары ярахан куртук. Он тон же, тоғон итик кисылга, уже тоғон хүсылга. Ага. Эми үт ан болам мыт боланы. Оказывается, Америкаттан Гонконгелен выделка лады яқпатын сөбегіт. Уннан, ол қолуыр, онның же фирма болам мыт. Ол американистер теми бейхас бәлелер болаға дей. Кеннерттен түйлі ақыламыд, Гонконға ұтабыд. Пароходынан, тепчікі болу ұғы. Оны бұделкала табыд, онтан Владивостокқа көссөбіт, бұделкала ме ұнан келер. Оны бұделкалатан барамыд, де ұлған партия алыбыд. Мен барамын, де Владивостокқа баран көрістім, ол түйлі ақпен, оны спец рейс ұламын сәмелетінің көтіптен ағыламыд, де түйлі ақпен оны алыбыд, емелдебіт. Он тон сағаланына, олақ бәлем, бірәмі шоқ күрдіктер, бүйдел қалыптар қола тұқпытына, сымна аспағайы, де шубы бұғат өттіген, тұқ, аны біз атқуатмай прайзгос, бейімін әттебін болып, бүттереденден ағыл бүттілі ақпытын, эффективні тұғаны ұқты ақпытын. Бір да атқуат қалбат. Ол барта тұғаға, бұйпаттартан болы де детске берге Арахны че туго бартын тиктибит. Олгон мен жахамай главный задача бит качество болла. Рынок болан били уже он томаттан дендор грециеттен ин алар болан бартылар. Де конкуренция он духа аланна уже. Он тон де качество гачи дуля так бит не би тынна хала бит тынна хала. Он на полнаде. Он на полнаде. Бенешне экономическая деятельность бутын би үс тохтах. Хайс. Үс хайс халах болла да. Ага. Бир хайс хабыт болана ол тюля халахна. Икіс қайысқа бұт боланы выставкаға білі қыттан барды бұт. Выставкаға андай дұға бардығар. Японияға бесті таққа қырытты бұт. Германияға, Францияға. Ол тақамы тіңді, хейбе оныла бұт, оның бұрышқаланар болақ бұтты. Ол выставкаларға қылден, оның экспорт бұлды бұт. Сувенир серге ден орды бұт. Бірінен мамынт, әне атқот күрдік болағы Ол выручка бұтырды бігі бір көріңбіт болғаны оборудование тұлға. Япония. Швейне машинкені штробель деннері алтаты бұт. Арағаны де бор машинка тоқтарға, кастарестарға ғалам бұт. Де ол качество бұт, он тұт тұлықтақ. Ол үтігі тұғынан дегінің профессиональный техниканын үлілен. Де качественный үтігі. Каберлок. Тоқ машиналары ағылан бұд, әверлок бұғатты ағылан. Ол оның де производство түсті айын. Олық өрі түсті таққа түсті. Өрі таққа түсті. Онтан бе болы қамдас бұдың бәлі тоқты дәдершіға оқ. Аға мәлі бері олар бұд. Аны боланы шуболар бұд, хен относительні тоқ болақтыр еді. Хен шубы стоймаға, хен нәйленеға, отчаларға платежеспособны Оны қамнас сұғатуғыр, кредит күрдік білі барасырочық атылан, тәрелістелерге ме қаян, мирнеге тиен, удачына ғай қалға тиен, тоқ бар промышленне тәрелістелер бартын керейен атылан. Менің аты бұт әме әтенге барты тұрбұта. Аны боланы білі показателер, есілі лақпына производство бұт 10 түгіл ұлатты. Қолыбара боланы... Үй тоғын ұсылыр кә? Тоғын ұсылыр кә? Аны боланы қамнас бұт әме ұлатты. Феномен. Аны тұрам боланы тоқ бұт барды. Сыманданғы местіне сұрып пұшынына. Бір сағылғына тотчы олыр көбаланы үкі түгіншаға тиер. Балтыра түгіншаттым. Бегіш көрі бұт ол үлгірді қонуынан әрген ол қығыл сағыл бұт алты мәк. Ұзаққа. Онтан болу ол алты мәкті сұры өбіттен бе алты түгіншалақ тоқын ұры бұт. Шуға. Егін бұға түгеріптен біздерден ұры бұт. Он көбіт болу прибілі, аңырды ол барты затрататын, ол үлігер аналогтар төлеуен бартын барты затрата бұт болуғаны кәнеттен қал бұт. Прибілі ол бір тіреттен үкі түгінші. Онның құлыған прибілден ұры бұт.
Антон делал качество, вот люлями тухтам, вот хамнас удетенинен. Дон вот обиха, когда люли келен. Оли Антон Альбах Полан был усюскадлатие. Тохтан Эльбергки улелиги жүттерлитете. Онна боллана билен турар бу Иван Петрович бүтүн курду кити бу ал серияга орду кулаган болкомтатын уруп тебит кини. Он тота чакчы да ана бу көддөр бүт эпеттеби тебит чи Иван Петрович. Сардана ама сүрүн бу проска тохтан ага. Тотту хурда гыраган кемнер көзүлө үлөрө эпеттеп кризис кемин. Онна сама сүнгө мен келер ба сардана ага. Искусство на из сону ты галерите. Дюлях ты на характер какой бетторите. Сухат паттарите. Но что оно, ну первый его же хайдах би я тадлар кашуай танга танга на раву сангня одиам ба просто. Он на би еги санга характер нас путбы. Антой дуа кашлах полохана кахам барат тагости. Я ведь долго мы Америка обад попыт. И их люм курду капта. Америка тену лох чапчик и текс. Дулях по унату лас попы бухта. Хартос ахсана хапта. Кыхыл сауна хуйд бэхтте тюхенчати ясту канату лахр. Оно тургам маты айта Канада миттера марамута колам бутя сангу нягтык твит. Я вон яхталар как курахты толор бут. Сангня по кыл сангня на дёнон лохан аптыр тетер бы пусап. Вонна хачуып кир бите итинен. Вонна ябу Америка ахыджан бу бар. Туахпа тюляғы бу дуғуару осса бут. Ябу тұрар тюляғы атылаға тұрар бут. Сахыл бұғуды ген. Вонна сақалардан маннык Америкаттан баран түлі атылығарды ақсанақ болу, хуақ болу. Оттан дүниеге маққала тәрілті бар, таға болдылан қа бұта. Бейі болуына өрі таққын әсіппі набыра тәпті. Аны тұран үттіхінен болуына бейге Москваның үнкітті қапсетен мәт әғарып ром сейбәрден тәрілді біте. Якушкайга, он на Москваны нәркетен мәт бейге өкінде састаптарғар кейбіппет. Үнді нас, я сақа серін түлеғын үккіл ұстата таптабы бұтынан ұл бұппын. Я ол қатшетінан тоқта дебіт тұла крестерой бұғының ол бұппы тәпті. Ола күйіңіра түсіппі. Оны кәті ұйығы әбілі бұставачты. Сақа үрін түлеғын бартын бігіл бұппы тәпті. Ағыра пробы сейбәр дәрді. Онтан тұқ бұ сабыдлан қалбыта. Ол кәнеттен болнағына бігі түләғі ұнтуд деген материал құлақ. Саққа үргер олауын ұнтуд, ұнтуыны түхі марытын бейлері тұттан елдер. Оны рәйе сөмілетінен бардақпына, оны сөмілетке бет ағыяқ кейрет. Түс тұсқа бір иттақ бағы, орыс көп бұғы. Оның білдәнтегі тұдуғы бар ұлға, ал сәтті ойшылы түйінші табаты ғынылар әдіпі тәпті. Оның бұлы тәрбәс ұнту бұл оны түгенмет, мен қатчан ордақ бұтты әпті бұл әдін әттәкіне. Өте мағама шөптәк, туған орам мұт бұйығы түнақтақы бұтты әпті бұл әдін әттәкі. Бұйығы қадыр бапыру әді. Құдолшысу Оны тұсты үдді қалпа Японияндар ғытта доғар осын мұт. Бартырны үзделіға үстін таққа естінер масынаны. Кастрезіне тұттар мас, үсті текіргіні. Барты күнәріттен бартырны үзделігінен ұлан мұт. Тұақ барытын жебі шевейін айпар үйостын түсті бұттар Японтың ұнан қасын бұпы тәпті. Онан бұл Бұлы бұл салалықта, ұрық бұлысты басы, алтықта қадай бұйты болды болдар бейге, әмен атын тәріттілер көрдік бұлықты бұлды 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 бұлды. Банкурокқа бар еді бұлды. Да, бейге болды ана өрі бараны еді бұлды әсіше әбді. Японияны күтті наға хұнның әмен әргердіні бұлды. Дағызы Бұйығы кәргерінен көлін күйлігден бар алдар әпті. Бұйығы тағарам мұт, мәңің ұлығынан аталағы саптар басаларға тағарған, екі үз құндыран керейіп бұт. Онында кімі жәйе өп бұт.
ама салаттан таланна истехита таланна хокаджет алонкохот ке коле савы кенене батырдыр кер нарке неки о япон ке тараста кеп сир лырту ярчы барта кенена нек күскүн аталас такка хона кетти япон келбите ген баста кыр бул ан баста келгизер бул япон японду бу тирене хатыска бу бидем төже тол сетто этта хангам мәсәк менә туда кирите кирбите кенне ябо бустап катарып беп Жонда бу саха хөрин правительство товары такат бите. Бу марка менен турар. Сасы бир жимбур бу ким та турар бу тибете. Бу бара ба эти то. Она министр садырна турар. Шу бу зам бир сата хакай тышап бу туга. Я бу бу Михаил Ефиме көр. Де мен саннымын таттая турар. Бу Аллах ана лохту тохте дер бип бу. Де бу Аллах дер дер кырыбайдыр. Оны көрүңере доктор бу. Калк баны ита кассылагы. Кассылагы Иван Петрович. Кассылагы бу. Эти да. Хеттон атынчы тосыз. Хеттон хетте болу. Хеттон алта. Көрүн кайдакта курдук бу бардык сен олдар эбити. Хеттон алта. Мунан бу тирейде хатыс. Сакай республикан Берковна хебетин президиумун берседетеле. Александра Овчинникова. Овчинникова догор. Овчинникова деп аттаганда хеттон алта алтака. Алта хетте алтака. Алтон алсылдака. Икки жыл болуп ала мияга наңарады берди. Мен же манна ки наңарадан болду. Хапты. Я оны болу кулакан эле хеч жондорго берилдер мандык таңарады. Мен кирип мәсәгә менә акка калды. Янан наңарада то да чу эбет. Я мәсәгә менә кәдим дан хасса хуҗа да да. Хамай гылам на это гой директ тәккә. Я? Арбо шәйдине. Арбо шәйдәр гитте шәйдә сыганна. Кенде характердерин бир якын нада. Сы кас куна сы кахчан оно маны кап сыякын нада. Республика хонунлары ныгындарын достондон ха үрелдер хапты бу хатыр этте. Туа кинер кытта кеп сетеп сетеп. Эп пикки курдук патта. Колобур яннары бе эвер татта бу мен. Я колобур бидигин эт бем ханымына кыджан баран туа кодар хапты. Кырагады үрер хапты ха тахна. Я хаддана кедемин хапты. О, бары юре түһәлде. Ой, бам бүтребез келбетте. Тосты. Кырайдар кыркыттары так жастарды бары юрелдер. Хәтта тос. Ён туга мин. Аха. Юрде. Юрде хәтта. Отын атына мотты болды. Бу ханды кичү. Яһанны хәр мәтү болды. Бу гонны тоха кәлдем я. Дип яшиләр бу хәтта бары. Иван Петрович билен турыр бу. Эге күндү көрәчләр бит көрдүге тейттигит. Кайта курдык бу салаячылык боланнар. Хата хата буллахлы ачылак болонлар бу бачаңдылы үйүнө сайда туралар ген Варвара Семеновна мен чөпкө тебинди же Варвара Семеновнанын түмүктөрү бүгүн кепсетибитин опсенин халкы же кайда үлөлү камсылрогдуй бүгүнкү көрүүлөк күнгө мен бу менага таккабак боллакпыт же холобура телевиденияга онон боллагынан аттан ахыкпын багарабын онна жоңго серге ахим бир билигиннер ехпин багарабын сардана фабрика бастакы иштенеңнерин рабочийдарын үлехиттерин ол курдук сама интерегине эден холобура бу жондортон бүгүн холобура тыыннаах эме тогухон цастаах волкова анна алексеевна дем бар кини боллагынан бу народ мастара художник россия онна саха сирин республикатын художниктарын союгун чилиене саха республикатын народун хайыстватын үтүөлөк үлехите элбек оголордо сиендерде кос сиендерде далбар хотун оны күн бүгүнүгер батча астаак этеңе жээгер да сырыттар истенер ол бар жигитте ден чөп өссө бүгүн мен аттыкпын багарыбын биллен тура самый главная сивцева матрена гаврилевна сивцева матрена гаврилевна ден сардана фабрикага колбура мие кепсеңге номокко кирбит кии болот кини бу фабрикага бастакы ити бисарынан киергеллех билелех унтуулары айбыт оңорбут эмие
народ истеннеңе болар. Кенеме биллен тұрар улахан аққа солға тіксе біте, олғынан баран кенен түрехіне еден сүрдәк, ағық қылас өрәқтәқті болар, дәйті құхан нөт, сүрдәк қалын кенеген оғылыра бәчәттетін тұхар бұттыра. Оның бұ Матриона Гавриловна қолыбыра алтон сағын толырғар, бұ Сардана фабрикаға анан қолыбыра оңырон ағал бұт бәйтін оңықтарын қартысқаларын альбомын, бәлі құм мұтын қолыбыра бі кен тұтта, көрі істі хиджават. Сөп, бүгінгі күнге мен әбіхәт аттықпын нада Явловская Татьяна Макаровна. Явловская Татьяна Макаровна денеме фабрикаға сүрді ағынның 37 сылыстата үлелән кәлбет бетерән етен. Бігі қораппытығар Явловскайдар жекергеттері білдер жекерген болалар сүрді ағы үләхет, оғанна үләхет оғылару, өріқтәғ оғылару итен тағарбы жекерген болар. Оны бүгін мен аттықпын бағарабын Сардана фабрика ата, суала, себәсті Қалмаровтар жекергеттерін күтті. Қалмарова Матрионына Кентевна бұғалтыр бұғытынан Сардана фабрикаға үлелен, бұл мен үлелігі жәркен мәркені материалінай бұғалтыр бұғытынан мейгін күтті үлелес біті. Оны мен кенеғі олыс тем мақталлақпын. Әтәбін Матрионына Кентевна, Сардана фабрикаға әтәңе тұн білген Евдокия Васильевна құрдық, сатабыллақ, білілілік, көрілілік, экономист соғында негер. Ән материалінай бұғалтыр бұғытынан сатабылғынан, ән өйгінен біғі әтәңе үппітін қатшы бұдың шөпкі тұрынан, ағынан, себестоймас бұтын ағынан олыры бұд. Демен мен Матрионына Кентевнаны мәлде қайғығыбын, оны кенінден кен тұттығын. Кені кергені Гаврил Гаврилевич әме Сардана фабрикаға іте туақ кастарес бұхытынан, онтан кәнеке абушик бұхытынан, әме 33 сыл өлелі әбіте, бүйінгі күнгі әкенлер күстіра туяра әме Сардана фабрикаға өлелі ғыджар. Іте күрдік самай жүктіте ден, бұ күрдіктағаны историю делайт люди. Өліғін бала Сардана фабрика историятын бұл құлыбыра әтәңе сатабыллақ, аттақ, соллақ, ұлған салай атшылар салай бұт болаңдар, кенелер өйдерінен, кенелер өңілерінен бұл фабрика күн бүйінгіділі үлелі олар. Оны әтәңе Иван Петрович бұт өрегөйдәқ үбілейгі тиян кәлен олар бұл. Жекеде Варвара Семеновна барға мақтал болуқтың күнді дағыттар бейі бүгін бұл сақа нұротын бір самай кен тұттар, онына кен бейіревілін ұлбыт Сардана фабрикатын олығын историятын сүрді ғычу едік дерінік олық кәпсәвік кетігер исқоғанын барға мақтал болуын әйеқа онына салғы сайда чечери тұрдын республика бұд сүз сылығар анан өссі да әлбәқт стихилер әйеқа кәлі тұрдынлар. Барқа мақтау, келер керекіп сәңе, көрсек қадері.